Danny. Dwi'n gweld Brian Blessed neu Saer Doliat. O, eithaf, croeso ta ni. Dwi'n mynd i ddechrau fy ymddiheuriad. Dwi'n dda fe hynna. Dwi'n cael digon ymarfer. Ydych chi'n berson sy'n joio bod mas yn yr awyr agored? Beth am wersylla, cerdded neu canwyo felly? Ond pha bynnag gweithgaredd sy'n mynd â'ch bryd ac ar ba bynnag lefel, mae'r sioe awyr agored fan hyn yn yr NEC yn Birmingham yn berffaith i chi. Sioe awyr agored yw hwn sydd yn cwmpasu pob peth allwch chi'n gwneud yng Nghefn Gwlad. Cyrnir bod o'n cynwyo, reidio beicio mynydd, cerdded wrth gwrs. A dyn ni'n noddio fel yr arolwg ordnance oherwydd dyn ni'n gobeithio bod ni'n ganolbwyn ti i'r diwydiant awyr agored. Dechreuodd o'n ôl yn 2002 oherwydd mewn ffordd oherwydd y clwyd traed ar gennau. Ac oedden ni'n teimlo fel yr arolwg ordnance, dylen ni hybu y diwydiant Cefn Gwlad a noddi'r sioe yma. Ac mod i dod ar yw 2 neu 3 o sioe oedd arfer bod ar gyfer y gwahanol elfennau'r diwydiant i gyd ar y cyd. Ac wedi wneud y sioe sydd yn apelio i ryw 50,000 o bobl yn ymweld yn blynyddol i'r sioe. Yn ogystal â stondin yr arolwg ordnance, mae yna stondinau gen ein partneriaid ni sydd efo ein mapiau ni ar CDs a cyfrifaduron ag ati. A mae yna stondinau ar gyfer ymweld gwahanol ardaloedd ym Mhrydain. A wedyn stondinau ynglyn â cynwyo, mae yna cyfle i cynwyo yma hefyd. Mae yna pwllnofio allwch chi ceisio cynwyo. Wal dringo a'r ardal dringo a deifio hefyd. Felly mae yna gymaint o allwch chi ei weld yma yn yr NEC. O, mae'n bwysig iawn i ni fod yma heddiw. Mae yna gigymaint i wneud ar yr ynys. Gynna ni gigymaint o gweithgaredd a sydd yma lle dŵr, cerddad, gynna ni bod math o bethau i gynnig. Wel, mae Ceredigion wedi bod yn arddangos yn y sioe yma ers rhyw bedair blynedd bellach, a ni'n ffeindio bod e o fantes i ni gan bod Ceredigion yn denu mwy a mwy o bobl sy'n angen gwyliau cerdded, gwyliau yn yr awyr agored, pob math o weithgareddau dwi wedi gwir. A mae'n gyfle i werthu yr hyn sy'n gyda ni yng Ngheredigion i'r cyhoedd. Mae'n presenol bod ni fan hyn fel yn cynrychioli y Bwrdd Croeso. Mae'n holl bwysig achos mae'r Alban fan hyn, mae'r Iwerddon fan hyn, a mae gyda ni digon o gweithgareddau awyr agored i cysadlu yn erbyn yn gilydd rili. Dyna fe ni'n neud, yw trio denu pobl mewn. Dyna ni newydd cwblhau prosiect eitha eang i mapio hawliau mynediad agored. Mae hi ni ar ein mapiau OS Explorer. Ac be ydy'r hawliau newydd yma, lle allwch chi gerdded oddi ar y llwybr gyhoeddus cyfredol. Ac dyn ni wedi mapio hyn i gyd ar y mapiau Explorer yn cynnwys llefydd fel Mynyddoedd y Berwyn. Dyn ni hefyd wedi dod allan â mapiau OS Active, dyn ni'n galw nhw, mapiau sydd efo wedi cael ei lamyneiddio, felly allwch chi fynd â nhw allan i bob tywydd pan ydy'n glawio neu fideo. Yn agor y sioe ar y diwrnod cyntaf oedd yr awdur, yr anturiaethwr a'r actor Brian Blessed, sydd hefyd yn lywydd y Parciau Cenedlaethol. I think the bravery of the Welsh people after the foot and mouth disease has to be seen to be believed. And it's amazing. I think this exhibition is of a paramount importance, it's major. I just feel that adventure is the key to the new millennium. Dwi'n credu i rhywun sydd ddim yn gwybod dim byd am cerdded neu mynydda, mae'n agor llygad bobl, dwi'n credu, i beth allwn nhw wneud. Mae yna lot o sôn yn y cyfryngau ac yn gyffredinol ynglyn â cadw'n heini. Dwi'n credu bod yna dipyn o ffordd rhwng cerdded 10,000 a stepio y diwrnod i mynydda ar Everest. Dwi'n credu bod y sioe yma'n cwmpasu hynna i gyd. Dwi'n credu bod yna dyfodol eang i'r sioe. Da ni wedi newid y neuad eleni i neuad lot fwy. Ac da ni'n gobeithio bydd yr sioe yn mynd blaen o flwyddyn i flwyddyn. Ac gyda lot o hyder yn ein oddi hyn.